Assalamu alaikum. 22 tarík Me 2026, aziya dinor JBR 81 TVr hóbor. Aziyar hóbor óiye dé, obocéc Amerikar Donald Trump Iranor dabi kessú manibólla bóliyoré baiddó óiye. Toi te báfe sinti saádde zuddó ibá honó bótte bondó gorí nofarér. Tar zibá niki mazá háilla nirbacon asé, híbar mazé te zudi hári zar goidde óile agami tarttú hamottú zou foribó, te ham ar tíyai nofaribó. Híndilla ekká obostát foóñiccé. Ar tar Senetor mazé, Kongresor mazé talla bóli bicí saf sísti goré. Etolla bóliyoré te zuddó ibá bondó goríbolla bóliyoré bicí cesta solai zar. Te híyanolla Iranor obocéc te Iranor kessú dabi te asé mani loibó bóli hoiyé. Toi kessú kessú dabi hoiyé dé, ziín niki Iranor thiañ uggúa baáire bondó asé, thiañ híbattú 25% thiañ ek macor bútore dibou buli hoiyé. Tarfore Iranor mazé ziín niki 47 bosór foijjonto cénsen lagai raikké, iínoré tuli loibou buli hoiyé. Endilla endilla boóut dabi kessú tará manibóu buliyoré Pakistanor moiddóme Iranor hañsé siñçí fatáiye. Tóile siñçí yían Pakistane Iranor hañsé foóñsaiye. Tóile Iranor kessú, Amerikar kessú dabi asé Donald Trumpor, zibá niki 60% uranium asé, ei uranium híba Donald Trumpor átot, Amerikar átot nodileyó oinno ekkán rastrór átor mazé di raká foribó. Ar Hormuz pronalir mazé zibá niki thol loibó buli hoiyé, test loibó buli hoiyé, híba loi nofaribó. Eén hoiyóre asé Amerikaye kessú dabi diyé. Tóile híyan Irane saáiyoré, Irane ekdóm asé inkar gorí diyé. Zibá niki Mustafa Kamini asé, híbaye hoódde añár baf accíl dé thaimor mazé zibá niki fotowa dil, fotowa híbar mazé hoóilde, hoódde uggúa ze jiníce sára fitibir manúicoré, fura zatiré céc gorí de, híndilla ekkán jiníc banon háram, héen hoiyóre ekkán hotá hoóil. Tóile ehón dekídde añára fura zatiré basaibólla bóliyoré jiníc yían lager. Tóile añárar decóre rokká goríbolla bóliyoré jiníc ibá añáráttu ehón dorkar óiye. Tóile ehón fotowa ibá bodola zar. Tóile ehón añáráttu nuclear ibá añárálla bóli mane bicí zorurot. Ar zodi añáráttu nuclear táito bóliyoré honó ekkán dece añáráre maribólla bóliyoré cáhos nogoittó, zeén niki Uttor Koriya, héndilla Pakistan, tarfore de asé héndilla Israel, tará de asé maribólla bóliyoré honókiye cáhos nogorér. Kiyólla taráttu nuclear asé dé tolla bóliyoré. Mustafa Kamini hoódde zibá uranium asé, ibá añárar átot táa foribó, tará cótto manileyó, Iranor cótto manileyó, Irane uánoré mane ki mani loi nofarér, zibá niki uranium oinno decót dibolla bóli hoór. Toi Irane hoódde uranium añárar átot tákibo, kintu añára nuclear nobanaiyúm, héen hoiyóre de asé añára ki di faijjúm, biccác di faijjúm, héen hoiyóre ekkán hotá hoiyé. Tóile tarár átot tákileyó, tóile tará sutti ói zaileyó, tará de asé dec bidecór mazé becá gorí failleyó, tóile ibá zute zute de asé Irane de asé nuclear banaiyóre foroboti, tará de asé gurindar moiddóme zanaiyóre, tará duniyaré zanaibar honó dorkar nái. Tóile de asé boro boro dec ókkole zanibó de ói folonattu nuclear asé, héen hoiyóre ekkán tará oinno decóre bói rakíbolla bóliyoré tará yían cesta solai zar, hoódde héndilla ekkán mani fúna zar. Tóile arekkán hóbor óiye dé, zibá niki flotilla giya accíl, Freedom Flotilla, zibá niki Folostinor mazé giya goríbolla bóliyoré, modot goríbolla bóliyoré, ziín niki zaáñs ókkol accíl, zaáñs inor mazé bibinno decór héndilla giya ókkol modot goríya kormi ókkol accíl. Tóile ítararé Filistine dóri loi gil, Israel dóri loi gil goi, loi zaiyóre taráre bicí mane nirzaton ókkol goijjé, zulum ókkol goijjé. Tóile de asé híinor lid gorí óiye dé mane Ben Gvir. Tóile hítar muúntu híin bicí zulum ókkol goijjé, ar eén eén maijjé dé fit lal lal gorí félaiyé. Tóile baáz manúic áñçi dó nofarér, híndilla zulum ókkol goijjé. Tóile bidiyo híba abar Ben Gvire saijjé, saronor baade Yurufe deikké, Yurufe dekónor baade Yurufe hoódde de asé, iín óiye dé ekdóm mane ainor longon, iín óiye dé asé omanobik, iín óiye dé asé ki nam bóli, ekdóm asé sóijjo gorá zai endilla ham no. Tóile añára de asé hodún Yurufor koumoré ar de asé mane manobotar sastó ókkoloré zodi endilla zulum gorér dóile, Filistinor hoilla zulum gorér, tóile eén gorí tará de asé fottí decór mazé ehón tará de asé ki gorér, yiánor sombonde de asé alosona gorér. Tóile híyan antorzatik ainor safor zoriya, tóile manúic híin eri dibolla bóliyoré baiddó óiye Israelottú. Tóile goto hailla Iran, Turkir ekkán plane de asé Israelor mazé lamiyoré manúic híin loi giyói. Tói loi zaiyóre baade tarár hál hailot saiyé, tarár de asé interview ókkol dedde media ókkoloré. Uggúa Italyr uggúa manúic híte hoódde ze Israelor de asé añára basai raikkí, Yurufe dóra de asé Israel yián basi asé dé. Tóile Israel hoódde nam nicán dó no tákito. Toi ze Israel, ze Yurufor saport loiyóre de asé Israel bóli hoiyóre asé, aijja hé Yurufor maincóre de asé Israel aijja endilla endilla goijjé de. Tóile héen hoiyóre te hotá yián hoór. Tóile hítararé de asé aijja añáráre endilla nizarton goijjé, zulum goijjé, ar de asé manúicor de asé endilla far far endilla gorí fiçór mazé maijjé. Tóile aijja Filistinor hoilla marer só, héen hoiyóre de asé, te hotá yián tulí dóijje. Tóile yián dekíyore de asé ehón antorzatik mazé bicí saf ókkol forer tar uore. Tóile de asé tattú manúic ín di féla foijje. Tóile de asé héçe de asé ga ga Turkir de asé 60 zon foijjonto, 70 zon foijjonto manúic Turkir accíl, ar uin de asé Iurópor oinno oinno decór manúic ókkol. Arekkán hóbor eéde, Abu Ahmod Jununire ICC ttú warrant baáir goríbolla bóliyore 45 Right ar Rohingya sáttwa organization-e dorhás goijjé hoódde híndilla ekkán hóbor fúna zar. Tóile onorá eilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla bóliyore channel subscribe gorí faicé tákiban, ar share gorí oinnoke dekár cúzuk gorí diban. Assalamu alaikum warahmatullahi.